Awas ya. Ayo! 2 sama. Ayo, ayo. Bisa. Iya. Manjes yang kemarin itu. Bapak sih, nanti siapa nih? Saya mau dapat saja ini. Ayo, bisa. Siap, eh! Ayo, ayo. Bisa. Ayo, bisa. Sekali lai. Ayo. Hei. Sayang bola jang. Baju tiga berarti di baru bikin dia menang. Main sih. Ya. Serang. Cepat ini, sama-sama. Ayo, Adi, ayo. Randi, aduh, Randi. Buang diri bagitu, jang barang. Jadi, out. Out, jadi, out. Berarti kan kalau dia Siap, siap, siap. Nah, itu. Siap, siap. Siap, Andi. Out saya. Dengar, dengar beta pung out, out. Ayo, bisa. Hei! Prediksi ini kodong kalah banyak. Nah, ini. Siapa yang menang? Ayo, Andi, bisa. Masuk lagi itu. Jauh, jauh. Ayo, bisa, bisa. Woi. Bentar, berapa tuh, bentar? Enggak, 30. Oh, beta kan ada dua tuh. Ayo, ayo. Berapa? 28, 39. Maman, beta ada dua tadi ya, kemarin ya, tadi malam. Maman, beta ada dua tadi malam, tebakan ya. Hah? Beta ada dua, tadi malam ada dua tebakan. Satu, satu. Ada dua tebakan ya. Ada dua tebakan ya, beta ya. Beta ada dua tebakan itu. Kalah. Ayo kita main. Ah, beta dapat berapa satu? Kalah tuh. Kamu main dulu, katong istirahat.